kurang 2 jam. Tiketnya viral. Tiketnya itu kalau kayak gini nih, tiketnya banyu itu Bali. Iya, Pak. Bali 250. 250. Alhamdulillah perjalanan kita lancar. Mulai dari Terminal Gewangan Yogyakarta kita malam hari, perjalanan jam 11 malam sampai Surabaya. Alhamdulillah lancar, jam 7 pagi. Kita langsung ganti kendaraan bis menuju Bali jam 10. Alhamdulillah sore ini atau mungkin malam ini jam 7 kita sudah melakukan penyeberangan menuju Gilimanuk, Denpasar, Bali. Ya kalau insya Allah perjalanan kurang lebih 1 jam 45 sampai dengan 1 jam. Enggak ini kalau enggak ada kendala di ombak. Ini sejak saya nge-MC mengambil job keluar kota dan jauh-jauh, biasanya selain istirahat yang cukup sebelum berangkat, selama perjalanan saya menggunakan madu. Karena madu itu pahit di muka, tapi manisnya di belakang. Dan punya stamina khusus pada saat di lapangan. Besok pagi lihat saja, ada madu 1 botol yang saya siapkan untuk persiapan stamina sampai dengan pertengahan hari. Dan itu saya minum pelan-pelan sampai dengan tengah hari. 1 botol aja. Mbak minta notanya? Oh, belum dikasih? Belum. Kita berada di lapangan, ini namanya lapangan umum Banjaran Kang, Klungkung, Denpasar, Bali. Lapangan ini dipakai untuk umum dan hari ini di acara lomba Mahakarya Putra Klungkung Cup 2. Acara ini sengaja dibuat tanggal 22 bertepatan dengan hari jadinya Klungkung atau Kabupaten Klungkung. Itu hadiahnya semewah apa sih? Kalau tiket 500.000 nih hadiahnya kurang lebih kalau nggak salah informasinya 7,5 juta. Tiket 300 hadiahnya 4,5 juta. Tiket 200 hadiah 3 juta dan ke bawah nanti kita bisa lihat brosurnya. Kalau ini hadiahnya berupa uang, tidak berupa barang. Biasanya ada hadiah motor, hadiah mobil. Kali ini hadiahnya uang. Alhamdulillah. Gimana kabarnya? Baik. Mantap. Jadi ini mah kecil-kecil. Ini bagian tiketing nanti disusun, siap kelas, penjualnya ada, peserta nanti belinya di sini. Ya. Hitungan ketiga gantang sama-sama. Oke. Mas Andi kita mainkan sama-sama. Yuk. Hitungan saya untuk murai batu Kertagosa. Oke. 1. Buka kerodongnya sama-sama. Buka di atas. Buka. Semuanya buka Mas. Biar serentak. Semuanya buka. Yuk sama-sama. Buka. Hitungan 1. 2. Naik. Semuanya naik. 2. Naik tanpa kecuali. Naik. Anda semuanya keluar naik. juri baru masuk, Pak. Ayo Mas.
buka, yo keren. 22 ada fighter sekali, 15 fighter sekali. Yang lainnya nyusul. Wow, 3 1 2 3 4 5 2 yang lainnya mana? Ayo sama-sama naik yuk. Yo Mas yang sudah keluar, yang sudah keluar. Keluar. Sterilkan lapangan. Keluar semuanya. Yuk tanpa kecuali keluar. Tahan juri. Keluar dulu. Oke. Juri standby, masuk. Mana? Keren, Anda keren sekali. Luar biasa, tetap kondusif, tetap tenang. Juri menilai dengan nyaman. Lapangan A bersiap-siap, Murai Batu Mahakarya. Inilah pemalang cuca hijau kelas utama Mahakarya. Tiket 300.000. Mantap. Ini juara pertamanya untuk cuca hijau Mahakarya. Lapangan B untuk Lombok. Cuman buat ganjel perut ya deh. Ya. Gak dihabisin. Intinya kalau makan itu hanya untuk ganjel aja. Dari pagi kan tidak ketemu nasi kecuali sarapan. Agar tidak terjadi muncrat pada saat nge-MC. Lebih baik minum air karena air penting karena saya panas biar tidak dehidrasi, kekurangan air pada saat kita kepanasan. Nah, makan nasi hanya sekedarnya saja biar tidak terlalu perih apabila kita lapar. Ya, itulah suka duka MC saat di lapangan. Saatnya istirahat kita manfaatkan. Setelah sholat makan secukupnya, minum lagi, baru go. Kelas berikutnya lapangan A, Murai Batu Goa Lawan. Lapangan B 8 tahun. Ya, sepulang dari lomba nge-MC di Mahakarya Putra Kelungkung Cup 2, cerita dari teman yang mau ngajak bareng ke Surabaya, sudah janjian pulang lomba, ayo naik bareng-bareng kita ke Surabaya pakai mobilku. Ternyata di telepon gak diangkat, WA gak dibalas. Pagi tadi ngejawab malah sudah pulang sampai Surabaya. Setelah dicek lewat temen yang lain, ternyata masih di Bali. Angkat 3, gabung sama-sama. Wajib BR Remania. Iya, tentukan yang terbaik juara. Ya, buat teman-teman pastikan Jalak Suren yang tertunda masuk setelah Murai Batu 1. Tanpa teriak. Yang sudah keluar Mas, tidak di dalam Mas. Yuk, silakan ke pinggir kanan kiri lapangan yuk. Mas, kanan kiri lapangan aja Mas.
kanan kiri lapangan aja yuk. Silakan kanan kiri lapangan aja yang sudah keluar. Mas, kanan kiri lapangan aja mas. Kanan kiri lapangan. Kanan kiri lapangan yang di dalam. Selamat untuk 45. Berbagi adi 40. Selamat, selamat, selamat. Piagam juara 1 dan 2-nya dilihat. Siapakah peraih poin juara 1 terbanyak? Oke, terima kasih buat teman-teman semuanya. Atas nama panitia mengucapkan ribuan terima kasih. Kita jumpa lagi tanggal 5 Januari ya. Roto, Piala dan Grup 1 ada. Inilah bet dan warna-warninya banyak. Kalau warna yang paling saya sukain saat ini ya warna biru itu warna asli itu. Itu namanya violet tapi sudah keturunan kedua. Jadi tidak biru violet lagi, sudah agak semu-semu violet tapi nanti kalau dia dikawinkan dengan warna lain dia nanti akan berwarna-warni juga. Ya, ini perjalanan yang kemarin baru saya lakukan. Yang keempat kalinya saya ke Bali itu perjalanan yang butuh waktu, butuh energi, persiapan, harus transit dulu. Contohnya kemarin dari Yogyakarta kita berangkat itu jam 12 malam naik bis. Katanya lewat tol, ternyata tidak lewat tol, harusnya cuma 6 jam jadi 8 jam. Itu di luar dugaan. Sampai Surabaya ternyata bisnya habis, yang perjalanan harus perjalanan malam, harus mencari bis yang ke Bali secepat mungkin, harus estafet lagi ke Denpasar. Dan itu butuh waktu juga, harus nyebrang kan, nunggu di kapal, perjalanan lewat kapal, sampai Gili Manuk juga tengah malam, nggak kebagian hotel, yang ditelepon nggak ngangkat, ya suka dukanya seperti itu. Kalau lahbet yang dicari suaranya panjang. Semakin panjang ya semakin mahal. Rekor termahal lahbet itu 1,3 M. Dan mati sekarang. Yang punya orang Klaten namanya Kusumo. Kalau secara umum buat saya burung itu adalah wadah untuk mempersatukan kicau mania seluruh Nusantara dengan tali silaturahmi kicau mania. Dimanapun dia berada, yang diutamakan adalah kumpul bareng, duduk bareng, dan baru menggantung burung bersama-sama. Apa yang sebenarnya yang dicari dari seorang MC itu bukan sekedar honor di ujung acara, tapi kekeluargaan yang dia ciptakan pada saat mereka hadir di suatu tempat. Jadi buat mereka yang di luar sana menganggap MC pekerjaan yang hanya koar-koar, hanya bengak-bengok, hanya untuk penampilan aja yang wah di lapangan, di Facebook dan sebagainya, biarlah seperti itu mereka melihat. Tapi buat saya ini adalah mata pencarian yang saat ini bisa menghidupin keluarga saya. Halal dan itu murni dari hasil kerja dari pagi sampai ketemu paginya lagi, nyampe di rumah subuh lagi. Saya itu.